Apa berasap. Eh, tebuk rebus. Tahi. Sudah mansau tu. Okey, ngam. Okey. Hai geng, selamat datang di channel YouTube Juliana Ambu. Nama berita kita sehari tu? Harap berita kita mana selalu gerai selalu. Amin. Okey, jadi sehari tu aku deka nesap tubuk ke ulih mak aku pagi tadi. Bisi tubuk manis siti tubuk nama ke tadi ni ingat aku. Nyah. Okey, kita nesap ya. Lama amai aku dengar nesap tubuk. Kada agi ingat wai. Ahap ke ingat meh. Okey, stay tune terus sampai ke ujung video. Anda ingat like, komen, subscribe channel Juliana Ambu. Okey, kita teruskan. Apa dah. Okey, geng. Jadi kita nesap tubuh. Minta ampun au nanti video kurang mana. Kita terus nesap tubuh. Tunggu lari, tak ya. Uh. Agi ingat ko ai nasib nya. Suba aja aku nesap tubuh. Lama denda. Nasib ko ingat. Jahi peda jahi. Okey. Pepiak, pepiak ni ko hang pepiak sempurna. Apa nya pepiak. Tu tuai. Nah, tuai tadi. Okey. Tu tuai. Kering. Okey. Okey geng, jadi tu aku akan nguliah ketok dulu. Angkat ke tuai. Tok lagi baru kita baru nguliah ke sampai kering. Lagi muda tu abaya demi. Terlalu besar itu tarik. Minta ampun geng, nanti cara aku saleh laban aku nak perlu nau kak ngadu tubuk tu. Nak terpandai amat ya aku aku. Ini lah buah. Okey, gaya-gaya ya tu dah datai bak ke tuai dekat yang. Nah. Terlalu muda tak? Oh, namanya kecil ke bukai. Hai, sayau. Dia enggak kita. Monyet. Okey. Nasab ya, tempat paling aku suka. Oh, gila dia lah. Sabar, sabar. Okey. Jadi itu nak tu kena nak itu tadi. Agaknya. Engkau? Mana? Tahu ikan mian. Tesap terus tesap. Hidup ni. Perlu nak dukuk ti tajam, tapi anang tajam dah mana kita lihat. Sedang saja, yang sedang-sedang saja. Mai penonton kau tahu nya siko nya siko. Balan namanya. Dia tahu belaki ku kini. Dia tahu belaki ku kini dia boleh tubuk. Dia nak kekahan kat belaki, dia bisa laki. Dah nangangan. Nadai dek minggu nak ngangan dia tahu belaki apa benda. Sikau nak libun laki kat belaki luar, anang. Sikau nak libun. Masuk setahiyah. Bahaya ni ah. Masuk setahiyah weh. Mula aku petik je. Okey. Okey geng, aku dah tembok nesap tubuk. Tu ikut tetah baik tu gumpu saya. Okey, kita cuci baru dah tahu aku kak ngerebus ya. Tak gila mika. Sebab aku suka paling suka tubuk. Nya meh ku sayau ku tubu. Oh dah dia. Dah dah cukup meh tu. Aku paling suka tubu. Nya aku sayau ke. Kita ngerebus dulu, cuci dulu. Okey. Eh. Kita rebus, cuci dulu. Okey, kita rebus ya. Okey, geng. Kita rebus sampai ya lemek. Tu sigi ngena pihak kahan, laban pihak kahan kami enti jai nak dibuai mak aku tu ya. Nya kami jahang ngena pihak bukai. Nya sigi pihak kahan. Ti nya ida jai dua-dua nya. Tu nak dibuai. Okey geng, gaya-gaya ya tubuh kita dah start engkuhek, start gesek. Nya. Udah direbus lagi baru kita nguring ya. Okey geng, jadi aku kan angkat tubuh. Kamu ai ya, dah tembuk uh, apa nama tu direbus. Minta ampun suara ragak. Uya apa hage? Lah kok ngini ya belaya. Kita muai ai tu. Aduh basau. Ambil nada bau. Anak kenyau ya. Ngiak mak dek. Nya, tau kudu nyabek tiap kali aku ngaga kutin ya ngacau biar gamar biar gamarnya. Kuya kuya kuya, kuya kuya kuya. Oh, hello. Okey. Kita basuh semua. Jadi tubuk tukar bagi ku dua. Kedak rebus, uh, kedak guring. Resih ngau bawang putih aja. Banyak aja manduk ni beleman. Okey. Uh. Agak wai. Jadi kerebus tu biasa aja. Nadai gulai bawang, nadai gulai nama, baik air. Nah. Laban selalu ya. Apai aku suka makai tu rebus. Okey geng. Tu bentuk ya. Pihut legend nai aku tu. Duduk kapi kunya aja beri micin garam dah. Cahut dunya apa malah kok ngini belaya. Beri micin garam. Untuk rebus. Ikak enggau aba aku lagi ikak ah. Makai tu rebus. Okey. Jadi aku nepuk gula mimit. Aku enti menduk tubuk sigi tepuk gula mimit. Ti nadai gula, dia nasai stik ko mimit ja. Ka ngeluring kali legend. Nyamai anak kali tu. Ti duk kapai. Nah, sigi menawa apai tu. Pama iya dah lama. Abai dah lama ngebuah tubuh tadi. Nya iya ke ngai hidup. Okey. Okey kita nepuk minyak makai. Jadi aku kat ngulai pusuk. Jadi pusuk tu cuci dulu. Mesin. Kamu bukan putri. Oh ya. Mayau sigi kenya. Udah makai. Sepagi tu dua kali udah makai. Agi mih kiau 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 kiau. Ambil bawang putih. Nah, aku nak bawang putih aja. Eh, peleman manduk tu bau tu. Dia nyawa aku lah. Nanti peleman tau. Ni hao, sampai bebengun. Setah aku ninga lah kuak nginai eh belayah. Ih, tapai. Okey, tu tubuk kita. Jadi aku nunda caha mak aku. Hai clear liak. Saya manduk tai. Garam dulu. Akan bau rengut. Agak ketentik mana udah pasak, tu bau dah getah. Ah, ataupun uh, apa namanya? Apa berasap. Stres aku meda dulu ya. Makin benar lah kuat ni tu belaya. Nah. Nama tu belaya keluar. Okey. Lebih ingat. Okay geng, jadi kukat mesti nyepek. Tubuk, eh, tubuk rebus. Tahi. Sudah mansau tu. Okey, ngam. Okey geng, nyadi ku ka nyampur garam enggau miching. Sesudok setengah. Garam pia, miching pen pia. Nyadi enti aku manduk tubok dong pasak ka dong getah nang sigi bisi gulai gula aku. Ti anang lah mayuh. Nah. Mayuh orang ngai makai lauk gulai gula. Nya meh tekak kitai enda sama. Cita rasa kitai enda sama. Enda sama asai. Bisi ka gulai gula, bisi ngai gulai gula. Penyepe lo. Hmm, ngam. Lama agi mansau. Okey geng, nyadi kerebus tu udah mansau. Goreng pun udah mansau. Tekap moyang saya. Nah. Nyadi lawak kami sehari tu lawak babas semua. Oh, ngam. Lawak babas tu lawak pengambiah nyamai. Terendam dua kali. Okey, dah tembuk manduk lauk. Ungkup ke tina. Okey geng, asai ku nangka tu dulu video kitai ungkup ke sahi tau. Terima kasih hau laban udah ngikut aku ari pun video sampai ke ujung video. Oh, ngagai kita ti baru tetemu ke channel tu. Hai semua, nyadi aku Jelana Ambu, asal aku ari Sibu Sarawak. Anda enda ingat, like, komen enggau subscribe channel Jelana Ambu ngambi aku semangat agi ngaga konten. Terima kasih wai udah uh, meda video aku. I love you.